Pastor Fellowship Churches and College of Ministry. Greetings to you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ambhamanankara Prabhu Jesu Christankara Mulyaban Namore Apanamanku Namaskara Jonae. Bible says the righteous will live by faith. Bakyo kohe dharmiko biswasa dara banchi pare. In our lives we need to trust the Lord and to live by faith so that we will win over every situations of our lives. Amananko jibonore isporanku biswasa kori jibona japana kariba uchito jadwara samasta paristhiti ku joya kari paru. In our life we achieve many things in our lives. Amananko jibonore aneka bisoy re pai achu. But actually we don't worth what we deserve in our lives. Kintu prakrutare amanko jibonore jaha chahuchu taha pai parunahu. Whatever achievements, whatever blessings we get are is not because of us, but it is of the grace and the absolute power of the living God. Amanko jibonore jaha samasta upakara bisoyo puni ashirvada prapta heuchu eha samasta amankar karya dwara nuhe kintu isparankara anugraha dwara pai thau. It is only your faith in the Lord which make you extra than everybody else. Au eha apananko jibon re isparankara thare thiba biswas jaha ki anya mananko tharu adhika bhavare ashirvad korthae. It is your complete faith in the Lord which will help you to be successful than any others in the society. Au eha apanamanankara biswaso isparankha thare hebaru ja samajiko jibonore samajare anya mananko tharu apananko jibonaku atyadhika bhavare ashirvad ase. It is faith that can change situations. Au eha biswaso paristhiti ku badalae. Bible says that bakyo kahe je if you have a faith as a seed and you tell to the mountain go and jump into the water, it will obey. So jodi apan manankara gote bitana bhali biswas achi tale jebe apan mane ei parvataku ghunchi jai samudra re pada boli kahile eha ghunchi jibo. It's all faith. E samasta biswas. Every day we are working hard to build up something for us and our children. We are doing it basing on the faith we have for a bright future. Au pratyeka dino amhanankara paribar pai pila mananko pai puni bhavishyat pai karya karuchu sei karya samasta biswas dwara hi karithau. Today I want to speak from God's word about faith in the life of two people. Au aji apana mananku pavitra vakya dwara biswas bisoyare kahibi jeu biswas ki duiti manushyara jibonare jibonare biswaso. Let's turn our Bibles to 2 Kings chapter 4. Asantu Bible khola kori dwitiya raja boli 4 adhyay dekhu. I want to read from words 1 2 and 3. Au mu prathama ebang dwitiya trutiya pada padiya pai chahe. Words 1 says the wife of the man who was in the company of prophets cried to Elisha, "Your servant, my husband, is dead. And you know that he revered the Lord. But now his creditors is coming to take my two boys as slaves." Words 2. Elisha replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" Bhavishat bhakta mananko putraganara bhajya mananko madhyaru जणे स्त्री इलिसायंको निकटरे क्रंदन करी कहिला आपणंको दास मो स्वामी मरि अछंदी पुणी आपणंको दास जे सदा प्रभुंको भय करूथिले एहा आपण जानंती एबे महाजन मोहर दुई संतानकु आपणार दास करिवा निमन्ते नेबाकु आसी अछि. इन दिस रेड स्क्रिप्चर वी लर्न अबाउट टू इंपोर्टेंट पीपल. आउ एही पठित वाक्य रे दुईटी प्रत्येक व्यक्ति मानंको विषय रे देखिलु. वन इज एलिशा जणे एलिसायो हु इज अ ग्रेट मैन ऑफ गॉड थ्रू हिज लाइफ गॉड हैज ब्लेस्ड मेनी पीपल. आउ जिए की एक महान परमेश्वरंकर महान व्यक्ति थिले जहांको द्वारा परमेश्वर अनेक जीवनकु आशीर्वाद करथिले. अंडर हिम वाज फ्यू सेट ऑफ प्रॉफिट्स हु आर ऑपरेटिंग अकॉर्डिंग टू एलिशास प्लान्स. आउ एलिशायंकर प्रणाली विषय रे केतेक भविष्यत वक्ता
ତାହାର ତଳେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଦେ ୱେର୍ ଦ ସର୍ଭେଣ୍ଟସ୍ ଅଫ୍ ଏଲିଶା ହୁ ୱେର୍ ଫେଥଫୁଲି ସର୍ଭିଂ ଏଲିଶା ଫର୍ ଲଙ୍ଗ୍ ଟାଇମ୍ ଆଉ ସେମାନେ ଏଲିସାୟଙ୍କର ଦାସମାନେ ଥିଲେ ପୁଣି ଏଲିସାୟଙ୍କୁ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଜୀବନରେ ଅନେକ ସମୟ ଧରି ସେବା କରି ଆସୁଥିଲେ ଏଲିଶା ଇନ୍ ଦ ସ୍କ୍ରିପ୍ଚର୍ ୱି ସି କମ୍ସ ଟୁ ମିଟ୍ ଅ ୱୁମେନ୍ ହୁ ଇଜ୍ ଦ ୱାଇଫ୍ ଅଫ୍ ୱାନ୍ ପ୍ରଫିଟ୍ ହୁ ୱର୍କଡ୍ ଅଣ୍ଡର ଏଲିଶା ଆଣ୍ଡ ହିଜ୍ her husband died and she became a widow au ei bakyo re dekhu achu elisayo asi jone stri lokonku bhetu achi jeu stri lokoki elisayo ko tole karjyo karuthiba bhavishyat bakta manankaro stri thila ebong sei stri bidhava thile the lady who was the wife of a prophet who was seeing God's works in his life in her life and family is now in a hopeless situation au jone stri ji ki nijo jibonore parmeshwarankar aashcharya karma dekhithila puni bhavavadi manankar dwara parmeshwar karya karithwa dekhithila aji sei stri eko nirushah jibonore achi the woman is facing a big problem of her life au sei stri tahar jibonoro anek bodo samasya re achi elisha came to this lady's house au elisayo ei stri ro gruh ku asila the lady who was once known for her husband's greatness because of revering god au ei stri jie ki dine tahar swami ro ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରେ ଥିବା ସମାଦର ଅନୁଯାୟୀ ସେଇ ମହତ୍ଵ ଦ୍ୱାରା ଜଣାଯାଇଥିଲା ବଟ୍ ନାଉ ଶି ଇଜ୍ ଅ ୱିଡୋ ହୁ ଇଜ୍ ହାଭିଂ ନୋ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍ଥ ଟୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ହର୍ ଚିଲଡ୍ରେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଟ୍ରେଟର୍ସ ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ସ୍ତ୍ରୀ ଯିଏକି ନିରୁତ୍ସାହରେ ଅଛି ପୁଣି ମହାଜନମାନଙ୍କର ହସ୍ତରୁ ତାହାର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ମୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଶକ୍ତିହୀନ ହୋଇଅଛି When Elisha came to this widow's house, she was crying out to Elisha and saying, Oh, servant of God, help me, because I am your servant's poor widow. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଏଲିସାୟ ଏହି ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଭେଟିବା ପାଇଁ ତାହାର ଗୃହକୁ ଆସିଲା ଏହି ସ୍ତ୍ରୀ ଏଲିସାୟଙ୍କ ନିକଟରେ କ୍ରନ୍ଦନ କରି କହୁଅଛି ହେ ମୋହର ଗୁରୁ ବା ମୋହର ଶିକ୍ଷକ ହେ ମୋହର ପ୍ରଭୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅତି ଅଭାବର ସ୍ଥିତିରେ ଅଛି ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ ବୋଲି କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଅଛି ସି ସେଇଂ ଓ ଏଲିସା ସମହାଉ ହେଲ୍ପ ମି You know how revered, how devoted my husband was towards you and the Lord you are serving. He mohoro prabhu elisayo mate jemiti hele ei thare sahajyo karantu karano apuno janunti mohoro swami apunanku kipori biswastare seva karichi puni parameshwarankara seva bi karichanti the problem of her life was ସେହି ସ୍ତ୍ରୀର ଜୀବନରେ ଥିବା ସମସ୍ୟା ହେଲା ୱେନ୍ ହର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ୱାଜ୍ ଲିଭିଂ ଇନ୍ ଦିସ୍ ୱାର୍ଲ୍ଡ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ତାର ସ୍ତ୍ରୀ ତାର ସ୍ୱାମୀ ଏଇ ଜଗତରେ ବାସ କରୁଥିଲା ୱେନ୍ ଆଇ ୱାଜ୍ ରିଡିଂ ଦିସ୍ ୱାର୍ଡ ଆ ଥିଙ୍ଗ୍ କେମ୍ ଇନ୍ ଟୁ ମାଇ ମାଇଣ୍ଡ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଏହି ବାକ୍ୟ ପଠନ କରୁଥିଲି ଗୋଟିଏ ଚିନ୍ତା ମୋ ଜ୍ଞାନକୁ ଆସିଲା ଆବାଉଟ୍ ଦିସ୍ ଟୁ ପିପଲ୍ ହୁ ୱେର୍ ସର୍ଭିଂ ଦ ସେମ୍ ଲର୍ଡ ଆଉ ଏଇ ଦୁଇଟି ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ଯେଉଁମାନେ କି ଗୋଟିଏ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ସେବା କରୁଥିଲେ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଏଲିଶା ହୁ ଇଜ୍ ଅ ଗ୍ରେଟ୍ ମ୍ୟାନ୍ ଅଫ୍ ଗଡ୍ ଆଣ୍ଡ ଥ୍ରୁ ହିଜ୍ ଲାଇଫ୍ ମେନି ପିପଲ୍ କୁଡ୍ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍ଗଥନ୍ ଦେୟାର୍ ଫେଥ୍ ଆଉ ଜଣେ ହେଲା ଏଲିଶାୟ ଯିଏକି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ସେବା କରି ଏକ ମହାନ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମହାନ ବ୍ୟକ୍ତି ଥିଲେ ଯାହାଙ୍କ ଜୀବନ ଦ୍ୱାରା ଅନେକ ଲୋକ ନିଜ ନିଜର ବିଶ୍ୱାସକୁ ଦୃଢ କରିଥିଲେ ବଟ୍ ଦ ନେକ୍ସଟ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଦ ହଜବେଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ୱିଡୋ ହୁ ୱାଜ୍ ଅ ପ୍ରଫିଟ୍ ବଟ୍ ଇନ୍ ହିଜ୍ ଲାଇଫ୍ ହି ୱାଜ୍ ଟେକିଂ ଡେପ୍ସ ଇନ୍ ଅର୍ଡର୍ ଟୁ ରନ୍ ହର୍ ହିଜ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଆଉ ଆଉ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ହେଲା ସେ ଏହି ବିଧବା ସ୍ତ୍ରୀର ସ୍ୱାମୀ ଯିଏକି ନିଜ ପରିବାରର ପ୍ରତିପାଳନ କରିବା ପାଇଁ ସୁଧ ନେଉଥିଲା ବଟ୍ ଆଫ୍ଟର ଦ ଡେଥ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ମ୍ୟାନ୍ କିନ୍ତୁ ଏହି ବ୍ୟକ୍ତିର ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ଦ ଡେବ୍ଟର୍ସ ହାଭ୍ କମ୍ ନାଉ ଟୁ ଟେକ୍ ଅୱେ ହିଜ୍ ଟୁ ସନ୍ସ ଆଉ ମହାଜନମାନେ ଆସି ତାହାର ଦୁଇଟି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ନେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି ମେନି ଟାଇମ୍ ଦିସ୍ ଥିଙ୍ଗ୍ସ ହାପନ୍ ଇନ୍ ଆୱର୍ ଲାଇଫ୍ ଆଉ ଅନେକ ସମୟ ଏହିପରି ବିଷୟ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଘଟିଥାଏ ବିକଜ୍
when we serve the Lord, when we put our faith in him. आउ जेते बेले आमे माने परमेश्वरंकर सेवा करी ताहांको ठारे आमोनंको विश्वास को रखु. But still in the life of many believers, they have problems which cannot be said outside. आउ अनेक को विश्वासी मानंको जीवन रे एबे पर्यंत एपरि समस्या अछि जाहा की निवारण करा जाई पारे नाही. My dear brother and sister, we have to understand what type of faith today we are having in Christ. मोर प्रिय भाई एवं भौनी माने आज आमे माने बुझिबा को हेबो जे आमनको जीवन रे आमे माने की परि विश्वास जीसुंको ठारे रखी अछु. If our faith is not strong and if our faith is not right, my brother and my sister, your prayer is of no use in the presence of the Moro Lord. Mor priya bhai ebong bhouni mane jodi ambo manankar biswas drudho nuye kimba biswas sathik nuhe tahale ambo manankar prarthana jo prabhunko thare ame karuchu ta brutha hoibo. There are many people who believe in Christ, who go to the church, who believe in all the works which the Lord has done, but in their life we don't find any blessings in their life. Aneko loko mane achanti je mane ki jisu ku biswas karuchanti au girja prarthana ku jauchanti puni semananko jibon re jete bele ghatana ase sei samare semanankar biswas drudha nuhe. What is the reason? Karano kono? I think it is because of your unbelief in Christ. Amu bhabe je eha apan manankaro abishwas jisunko thare. You are worshiping the Lord because it is mandatory. That's what you are doing. Apan mane isporanku aradhana karuchanti karano eha isporankar agya apanane palana karuchanti. You are praying and you are singing, you are worshiping the Lord just because your parents have taught you like that from childhood. Au apana mane gita gaana karuchanti aradhana karuchanti puni vandana karuchanti karano apanankar choto kaalaru apananko pita mata shiksha deithibaru apanane karuchanti. But today we have to re-examine our faith in Christ. Kintu aji amhamanankar biswas jisunko thare पुनर्बार परीक्षा करबा उचित अटे. Now the widow's husband has died. आउ वर्तमान सही विधवा स्त्री रो स्वामी मृत्युवरण करियो छंदे. The people who they have taken debts from, they are now come to take their two sons into slavery. आउ जेउ लोक मानंको ठारु से माने धार आनीथिले सही महाजन माने ताहांकर दुईटी संतानंकु नै जीवा पाई ताहांको गृह को आसी छंदे. I was thinking what pain this mother would have had in her heart. आउ मु चिंता करूथिली की प्रकार वेदना एही स्त्री रो हृदय रे होइथिबो. With that great pain, the mother, the widow of the prophet, is now asking, O Elisha, how can you help me in this situation? आउ अति वेदना सहित सेही भाववादीको स्त्री एलिसायंकु पचारु छंदे, हे एलिसायो आपण की परि मते सहाय्य करिवे. इज टेलिंग एलिशा प्लीज हेल्प मी फ्रॉम दिस सिचुएशन. आउ से एलिसायो को कहु अछंदी हे एलिसायो एही परिस्थिति रे मोहर सहाय्य करंतु. एलिशा आस्क दिस वुमन, दिस विडो, हाउ कैन आई हेल्प यू, व्हाट डू यू हैव इन योर हाउस. आउ एलिसायो एही विधवा स्त्री को पचारु अछंदी मु की परि तुमको सहाय्य करिवि आउ तुम्हो गृह रे कोण अछि. माय डियर फ्रेंड्स, वी नीड टू नो व्हाट वी हैव एक्चुअली इन आवर लाइव्स. आउ मोर प्रिय बंधुगण वर्तमान आंभे माने जानिबा उचित जे आंभो मानको जीवन रे कोण अछि. मेनी टाइम्स इन आवर लाइव्स वी स्टार्ट कंप्लेनिंग, आई डोंट हैव दिस, आई डोंट हैव दैट, आई डोंट हैव दिस, आई डोंट हैव पीस इन माय लाइफ, आई डोंट हैव मनी, एंड मेनी मेनी थिंग्स वी से इन आवर लाइव्स. आउ केते केते को समय रे आंभो मानको जीवन रे आंभे माने आरोप करि थाउ जे आरोप कि मोर एहा नुहे ताहा मो सहित नुहे किंबा धन नाही ग्या शांति नाही आउ अनेक अनेक विषय रे विषय नै आरोप करि थाउ. मेनी टाइम वी आर नॉट रेडी टू फेस द सिचुएशन, इंस्टेड वी क्रिएट पैनिक अराउंड एंड मेक अदर्स आल्सो मेक नो आवर प्रॉब्लम्स इन लाइफ. आउ केते केते को समय रे आमे माने परिस्थिति रे खाप खुआई न परी
ଆମମାନଙ୍କ ଚତୁଃପାର୍ଶ୍ୱରେ ଏକ ପ୍ରକାର ବେଦନାର ପରିସ୍ଥିତି ଆଉ ସୃଷ୍ଟି କରି ଅନେକମାନଙ୍କୁ ଜଣାଇବା ପାଇଁ ତାହା କରିଥାଉ। This woman is also in the same situation। ଆଉ ଏଇ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକଟି ମଧ୍ୟ ସେହି ପ୍ରକାର ପରିସ୍ଥିତିରେ ଅଛି। One hand she want to save her children from the debtors। ଗୋଟିଏ ହସ୍ତରେ ତାହାର ଦୁଇଟି ସନ୍ତାନମାନଙ୍କୁ ମହାଜନମାନଙ୍କ ହସ୍ତରୁ ମୁକୁଳାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। And she found only Elisha। Can do something for her। କିନ୍ତୁ ସେ ଜୀବନରେ ଏଲିସାଙ୍କୁ ମାତ୍ର ପାଇଲେ ଯିଏ କି ତା ଜୀବନରେ କିଛିଟା କରିପାରେ। ଓ ଏଲିସା ଇଜ୍ ଆସ୍କିଂ ଓ ୱୁମନ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଡୁ ୟୁ ହାଭ୍ ଇନ୍ ୟୋର ହାଉସ୍। ଆଉ ଏଲିସା ଓ ତାହାଙ୍କୁ ପଚାରୁଛନ୍ତି, ହେ ସ୍ତ୍ରୀ, ତୁମ୍ଭ ଗୃହରେ କ'ଣ ଅଛି? The lady said, the woman, the widow of this poor prophet and the mother of these two children who have to be rescued, she is saying, Elisha, I have little oil in my house। ଆଉ ଏହି ବିଧବା ସ୍ତ୍ରୀ କହୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ବିଧବା ସ୍ତ୍ରୀ କି ତାର ଦୁଇଟି ସନ୍ତାନକୁ ବଞ୍ଚାଇବାର ଅଛି, ପୁଣି ନିଜ ଧାରରୁ ବଞ୍ଚିତ ହେବାର ଅଛି, ସିଏ କହୁଛନ୍ତି, ମୋ ଗୃହରେ ମାତ୍ର ଅଳ୍ପ ତୈଳ ଅଛି। ଓ ଏଲିସା quickly said, go and collect the pots from the house of your neighbors। ତତକ୍ଷଣାତ୍ ଏଲିସା କହିଲେ, ଯାଇ ପଡ଼ୋଶୀ ମାନଙ୍କ ଠାରୁ କଳସ ନେଇ ଆସ। ଓ when you bring all the pots and go into the room and shut the door and start pouring the oil। ଆଉ ଯେତେବେଳେ କଳସୀ ନେଇକି ଆସିବ ତାହେଲେ ଦ୍ୱାରକୁ ବନ୍ଦ କରି ସେଇ ତୈଳକୁ ଅଜାଡ଼ିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କର। Oh, there happened a great miracle। ଆଉ ସେଠାରେ ଅତି ମହାନ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କର୍ମ ହେଲା। Oh, the little oil was blessed and started to overflow। ଆଉ ସେଇ ଅଳ୍ପ ତୈଳ ଆଶୀର୍ବାଦରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇ ତାହା ପୂର୍ଣ୍ଣତା ଭାବରେ ବହି ଚାଲିଲା। Every pot which was borrowed was been filled to the brim। ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାତ୍ର ଯାହା ସେ ଆଣିଥିଲେ ସମସ୍ତ ତାର ମୁଖବନ୍ଧ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭରିଗଲା। Oh, she was very happy। ଆଉ ସେ ବହୁତ ଖୁସି ଥିଲା। My dear brother and sister। ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଏବଂ ଭଉଣୀ ମାନେ। Whatever may be the problem of your life। ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନର କୌଣସି ପ୍ରକାର ସମସ୍ୟା ହୋଇପାରେ। Jesus is asking you a question। ଆଉ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁଛନ୍ତି। My brother, my sister, what do you have in your life? ଆଉ ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଏବଂ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ କ'ଣ ଅଛି? Don't you have that little last faith in your life? ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ କି ସେଇ ଛୋଟ ଶେଷର ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? Don't you have the slightest hope for your bright future? ଆଉ ତ ଆପଣଙ୍କର ଜୀବନର ଭବିଷ୍ୟତ ପାଇଁ ଅଳ୍ପ ଭରସା କି ନାହିଁ? If you have that little faith, the little hope in Jesus Christ, right now the Lord is ready to do a miracle in your life। ଆଉ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଆଜି ସେଇ ଛୋଟ ବିଶ୍ୱାସ, ଛୋଟ ଭରସା ଯୀଶୁଙ୍କ ଠାରେ ଅଛି, ତାହେଲେ ଯୀଶୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି। Right now he is ready to fill your emptiness। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଆପଣଙ୍କର ଖାଲି ସ୍ଥାନକୁ ଭରିବା ପାଇଁ ଅଛନ୍ତି। Just invite Jesus in your heart and have faith on him। ଆଉ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କ ହୃଦୟକୁ ଆହ୍ୱାନ କରି ତାହାଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖନ୍ତୁ। Whatever may be your problem, the Lord is going to bless you today। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ୟା ଯେ କୌଣସି ହେଉ ନା କାହିଁକି, ଈଶ୍ୱର ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବେ। If you are ready, close your eyes, I want to pray for you। ଆଉ ଯଦି ଆପଣମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଚକ୍ଷୁକୁ ବନ୍ଦ କରନ୍ତୁ, ମୁଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବି। Our gracious heavenly Father, ଆମମାନଙ୍କର ସ୍ୱର୍ଗସ୍ଥ ପିତା ପରମେଶ୍ୱର, we thank you for this wonderful time you have talked us through your word। ଆଉ ତୁମ ବାକ୍ୟ ଦ୍ୱାରା କଥା କହିବା ଏହି ସମୟ ସକାଶୁ ତୁମକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉ ପିତା। Lord, many times because of our unbelief in you, we are found in bondages and situations where our life is at the cost of slavery। हे प्रभु आपनक तुमठार थिबा आमानंकर अविश्वास सकासु आमे माने केतेको समय रे जीवनर भार रे चिंता रे पुणी अनेक ପରିସ୍ଥିତି ଯାହାକି ଭଲ ନୁହେଁ ସେଥିରେ ପାଇଥାଉ। Lord, we pray for all the brothers and sisters, every child of yours who is watching this program right now। हे प्रभु ଏହି ସମସ୍ତ ତୁମମାନଙ୍କ ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଅଛୁ, ପୁଣି ଯେଉଁମାନେ ଏହି
କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଦେଖୁଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ ଲର୍ଡ ୱି ଅଲ୍ କନଫେସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱି ହାଭ୍ ଆର୍ ଲାଷ୍ଟ ଲିଟିଲ୍ ଫେଥ୍ ଇନ୍ ୟୁ ଦ୍ୟାଟ୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ଡୁ ଗ୍ରେଟ୍ ଥିଙ୍ଗ୍ସ ଫର୍ ଆର୍ ଲାଇଫ୍ ହେ ପ୍ରଭୁ ଆପଣ ତୁମଠାରେ ଆମମାନଙ୍କ ଛୋଟ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ବୋଲି ସ୍ୱୀକାର କରୁଅଛୁ ଯଦ୍ୱାରା ତୁମ୍ଭେ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାର ଲର୍ଡ ୱି କିପ୍ ଆର୍ ଲାଷ୍ଟ ହୋପ୍ ଇନ୍ ୟୁ ଓ ଲର୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ ବି ଡୁଇଂ ଗ୍ରେଟ୍ ଥିଙ୍ଗ୍ସ ଫର୍ ଆର୍ ଲାଇଫ୍ ହେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କର ଶେଷ ଭରସାକୁ ତୁମ୍ଭଠାରେ ରଖୁଅଛୁ ଯଦ୍ୱାରା ଆମମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଏକ ମହାନ କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାର ଆସ୍ ୟୁ ହାଭ୍ ଡନ୍ ଅ ମିରାକଲ୍ ଇନ୍ ଦ ଲାଇଫ୍ ଅଫ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଡୋ ଆଉ ତୁମେ ଯେପରି ସେହି ବିଧବା ସ୍ତ୍ରୀ ଜୀବନରେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲ ୱି ପ୍ରେ ଇନ୍ ଦ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଜିସସ୍ ଡୁ ଅ ମିରାକଲ୍ ଇନ୍ ଦ ଲାଇଫ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ପିପଲ୍ ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ତୁମମାନଙ୍କ ଲୋକମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଏକ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କର ବୋଲି ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ମାଗୁଅଛୁ ପିତା ଏଭ୍ରିବଡି ୱିଲ୍ ବି ହିଲ୍ଡ ଇନ୍ ଦ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଜିସସ୍ ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ସୁସ୍ଥତା ଅନୁଭବ କରନ୍ତୁ ଓ ଲର୍ଡ ୱି ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର୍ ହିୟରିଂ ଆୱର୍ ପ୍ରେୟର୍ ହେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କ ପ୍ରାର୍ଥନା ଶ୍ରବଣ କରିଥିବାରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉଛୁ ୱି ଗିଭ୍ ୟୁ ଅଲ୍ ଗ୍ଲୋରି ଆଣ୍ଡ ହନର୍ ଟୁ ୟୋର୍ ନେମ୍ ଆଉ ଆମମାନେ ତୁମ୍ଭ ନାମକୁ ସମସ୍ତ ବନ୍ଦନା ଏବଂ ଆରାଧନା ଦେଉଅଛୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଲର୍ଡ ଫର୍ ହିୟରିଂ ଆୱର୍ ପ୍ରେୟର୍ସ ଇନ୍ ଜିସସ୍ ମୋଷ୍ଟ ପ୍ରେସିୟସ୍ ନେମ୍ ଆଇ ପ୍ରେ ଆଉ ଆମମାନଙ୍କ ପ୍ରାର୍ଥନା ଶ୍ରବଣ କରିଥିବାରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଇ ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଅଛୁ ଆମେନ୍ ଆମେନ୍ Pentecostal Fellowship Churches and College of Ministry.